Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит уаанӡа иҟаиҵаз ацәгьоуразы изышьҭаз Аԥснатәылауаҩ, 1983 шықәса рзы ииз, Ӷәада ақыҭан инхо Руланд Капитон-иԥа Жьиба. Уи аамҭалатәи аанкыларҭахь днашьҭуп. Роланд Жьиба азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа Беслан Роман-иԥа Кәыҵниа дишьит ҳәа гәҩарас дрымоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсныпресс амаҵзура. Мышқәак роуп иаанхаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 72 шықәса ахыҵра аҿынӡа. Гәдоуҭа иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база ахаҭарнакцәа аветеранцәа ирҭааит, иааиуа аныҳәамш рыдныҳәалауа аҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Аруаа аветеранцәа рсиа шьақәыргыланы иахьынхоз аҭыԥқәа ирҭаауан, аҳамҭақәа раҳасабала ирзыршон еиуеиԥшым афатәқәа. Раԥхьаӡа акәны дара иҭааит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Артаваз Мехак-иԥа Никогосиан. Иара 92 шықәса дырҭагылоуп. Аветеран аҳамҭақәа рзы ҭабуп ҳәа реиҳәеит. Артаваз Мехак-иԥа игәалаиршәеит аибашьра ду аамҭазы дызхысыз, игәалашәараҿы иаанхаз ахҭысқәа. Мы поучаствовали в передовой 135-й дивизии, Минский. А подрастающее поколение, они очень воспитаны сейчас, они понимают, что сколько лет прошла, эта война им как урок. Они воспоминания всё считаются. Когда меня спрашивают: «У вас есть врагов?» Я говорю: «Много». «А сколько?» Я говорю: «60 миллионов. Немцы». Всем ветеранам что вы хотели пожелать? Чтобы они были здоровы и долгожители. Мне уже 92 года. Чтобы они жили и больше меня. Дай Бог им здоровья. Сколько они мучились, но это всё позабыли. Анаҩс аруаа иҭааит 97 шықәса зхыҵуа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Андреи Мартын-иԥа Жданов. Аветеран иаҳзеиҭеиҳәеит Аџьынџьтәылатә еибашьраан Монголиа аԥшыхәратә архәҭаҿы даныҟаз ихигаз ахаан ихамышҭуа ахҭысқәа. Служил в Монголии. Когда война кончилась, а внутренняя Монголия была оккупирована японцами. И мы охраняли, чтоб японцы не зашли, ну, внешнюю Монголию. Что внешняя Монголия граничила с Советским Союзом. Мы охраняли там. Я служил в контрразведке. Аветеран иԥа ас еиԥш иаб иахьымҩахыҵыз аруаа ҭабуп ҳәа реиҳәеит. Зыԥсадгьыл азы аџьабаа ду збаз, уи ахьчара зылшаз аветеранцәа зегь пату шрықәҵалатәу атәы далацәажәеит. Война когда закончилась, было, значит, распределение. Для них были, конечно, большие льготы. Ему предложили в Москву. Но с течением обстоятельств, потому что моей покойной матери сестры приехали в Абхазию жить, в Сухуми. И перетянули его сюда. И вот он здесь с 47-го года по сей день находится. Абыжьбатәи арратә база ахаҭарнак Владимир Мухамедов иажәақәа рыла, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа рхыԥхьаӡара есааира имаҷхоит. Ҳара иаҳуалу урҭ ргәабзиара ахылаԥшреи излалшо ала ацхыраара рыҭареи ауп ҳәа азгәеиҭеит иара. Седьмая военная база в преддверии праздника, Дня Победы, проводит акцию, ну, поздравления ветеранов по всей Абхазии. От лица командования хотелось бы ещё раз поздравить наших дорогих ветеранов, пожелать им здоровья, счастья, удачи. Аҟәа ақалақь аҿы инхоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа 14-ҩык рҟынӡа. Абыжьбатәи абаза аруаа излаҳарҳәаз ала, маи 10-нӡа асиа иану аветеранцәа зегьы ирҭаауеит. Саид Џьарсалиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Очамчыра араион аҿы иҟалаз аԥшасра бааԥс ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәааразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Аԥхасҭа зауз анхацәа араион ахадара амчала аҩнахыбқәа рызшан. Ахыркәшарахь инеиуеит Гәыԥ ақыҭа ахадара ахыбразы имҩаԥысуа аусурақәа. Гәыԥ ақыҭа ахадара ахыбразы аусурақәа хацыркын мчыбжьык аԥхьа. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа иҟацоу маҷым аԥша ихнашәаз ахыб аиҳарак ҿыцны иақәырҵахьеит. Аԥшасраан ҩаԥхьа ихнамшәарц азы ахыб зқәырҵо аусхырқәа аихацәқәа алаҵаны идырӷәӷәоит. ахаҳәҵәаҳә ацыц иамфарц азы ахәшә ахьыршьуеит. Иақәырҵо ахыб акәзар, ахаҭабзиара акыр иҳаракуп. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, 20 шықәса инареиҳаны анҵыра амоуп. Араҟа аусурақәа мҩаԥысуеит иааиԥмырҟьаӡакәа, дара еиҵазырхо ҳәагьы акагьы ыҟам. Аргылаҩцәа еиқәыршәоуп ахыбразы иахәҭоу амаҭәахәқәа зегьы рыла. Ақыҭа ахада Вадик Шьанаа иажәақәа рыла, ақыҭа ахадара ахыбра анаҩсгьы араион алшарақәа рыла ахыб рызшан зыҩнқәа аԥша ихнашәаз анхацәагьы. Дара реиҳараҩык рхатәы мчқәа рыла рыҩнқәа, рхыбқәа рыԥсаххьеит. Аха ӷәӷәа ҳанаҭеит, иахнашәаз зегьы-зегьы абра мҩаду ианын, иааҳәны абра памятник иақәижьын, зегьы-зегьы ақәган иҟаҳҵеит. Араион ҳацхрааит иӷәӷәаны, аҩнқәа 10 аҩны хнашәеит. Убырҭгьы рызхара ашифер рыҭаны, ахыб еиҿкоуп, иаламгацоуп, изхыбхьоуп, ирацәаӡаны, асы пату ақәҵаны, зегьы иҭабуп ҳәа иарҳәоит, ирҳәоит араион аганахьала. Амшқәа бзианы ицар, агәыԥ ақыҭа ахадара ахыбразы имҩаԥысуа аусурақәа ҩымш рыҩнуҵҟа ихыркәшахоит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥган аекономикатә теориа акафедра адоцентс иҟаз Елеонора Гәыбаз лгәаларшәаратә хәылԥазы. Уи иалахәын адоцент лколлегацәа, лҩызцәа, лҭынхацәа. Раԥхьаӡа аекономикатә факультет анаԥырҵа, амаҵ зызуаз дреиуан аекономикатә наукақәа ркандидат, адоцент Елеонора Гәыбаз. Лара аус злацыӡуаз зегьы ирҳәоит астудентцәа гәык-ԥсыкала дшырзыҟаз, лгәы шаартыз, ллекциақәа аинтерес рыҵаны ишымҩаԥысуаз. Иара убасгьы иқәгылоз иазгәарҭон Шьаҭоу-иԥҳа лажәахә шыҭбааз, ирҳәон ҩбазшәак рыла ацәажәара шылзымариаз. Елеонора Шьаҭоу-иԥҳа Гәыбаз 1961 шықәсазы далгоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт диплом ҟаԥшьыла. Уи ашьҭахь дҭалоит Ростовтәи ауниверситет, иара убри аҵараиурҭаҿы аспирантурагьы қәҿиарала далгоит. Ростов даныҟаз, уи аамҭа азыҳәан, иара ақалақь аҿы, аобласт аҿы 70 инареиҳаны аԥсуа студентцәа ыҟан. Абырҭ дырхылаԥшуан, гәҭыхас илыман есымша. Ларгьы илҳәоз иазыӡырҩуан, пату лықәырҵон. Са ишеилыскаауала, уи даара аҵакы змоу усуп апатриотра аганахьала. Избан акәзар, аҵара ус ара мацара акәӡамызт дахьаҿыз, уагь даҿын ҳара ҳхәыҷқәа ршьапы рықәыргылара. Елеонора Шьаҭоу-иԥҳа дахьыҟазаалакгьы лыхьӡ ҳаракын, уаҩы маншәалан. Аиҩызара здыруаз лакәын, илзааигәаз зегьы Нора ҳәа акәын ишларҳәоз. Лара илыхьчахьан аекономикатә наукақәа ирызку адиссертациа. Аԥсныҟа даныхынҳә аусура далагоит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы анаука усзуҩыс, аха еиҳараӡак лџьабаа здыз Аԥсуа университет акәын. Лара дравторуп 15 инареиҳаны анаукатә усумҭақәеи астудентцәа рзы арҵагатә шәҟәқәеи. Уи лҟазшьа азыҳәан даарагьы сҩызцәа ирҳәеит иахьа иалкааны, уи лхныҟәгашьа абри лхәыҷқәа реиԥш убыс дырзныҟәон, еилыхны илбаӡомызт, ахәыҷқәа рныҟәгара аҟны лара илааӡон уҳәартә иалшоит, избанда алааӡара уи зегь ҳаҿын, аха лара лызнеишьа ҽакын, абри зынӡа лхы ларҟәны дара еиқәлацәоушәа, убри еиҳарак, убри убыс иуҳәар ауеит, избанда даараӡа бзиа дырбон аҵара злырҵоз. Ирацәаҩуп аҵарауаҩ лнапы иҵылхьоу астудентцәа, иахьа уажәраанӡагьы ари афакультет аҿы аус зуа. Лара дызгәалазыршәоз еиҭарҳәон Елеонора Шьаҭоу-иԥҳа дызнысыз аԥсҭазааратә мҩа. Ирзааҭгылон еиуеиԥшым илыдҳәалаз ахҭысқәа. Агәаларшәаратә хәылԥазаҿы иара убасгьы иазгәарҭон аҵарауаа нагақәа ргәаларшәара шахәҭоу. Ауаҩы дызлаӷәӷәоу иусқәа рыла мацара акәӡам, ауаҩы дызлаӷәӷәоу игәалашәаралоуп. Ари аҩыза аиԥылара, иашоуп, ахьаа ацуп ҳәарада, аха иацуп аԥсҭазаара азыҟаҵарагьы, иацуп агәыӷәӷәара, иацуп аидгылара, иацуп ааӡара аҵакы. Ара ижәбоит, ҳаиҵбацәоугьы тәоуп, урҭгьы ираҳауеит. Ари аиҳабацәа зеиԥшраз, иарбан усу ирымпыҵыҵыз, ирымпыҵыҵыз аус ԥхьаҟа лҵшәас иаиуз, ԥхьаҟа ҿиашьас иамоу, абри зегьы ибзиаӡаны еиҵагылоу аҿар ираҳартә еиԥш, баша гәаларшәара ҳәа акәымкәа, ааӡара аҵакы аҭаны ари ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ус дуқәоуп. Елеонора Гәыбаз лыԥсы ҭазҭгьы сынтәа илхыҵуан 80 шықәса. Аҵарауаҩ аус лыцызуаз, илзааигәаз, дыздыруаз зегьы лгәалашәара лаша рзынхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леуан Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. 15 шықәса ҵит Гагратәи ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Афырҭын» еиҿкаауижьҭеи. Ахореографиатә ҟазара зҿы илагала ду азы Аԥсны Ахада Иусԥҟала ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Лев Қьецба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥшьашаҽны ансамбль «Афырҭын» акәашаҩцәа аконцерт мҩаԥыргеит Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Абас напеинҟьарала ирԥылеит Гагратәи ахәыҷтәы ансамбль «Афырҭын» акәашаҩцәа Аԥсны ҳҭнықалақь аҟны. Аконцерт иалагаанӡа акәашаҩцәеи ансамбль анапхгаҩцәеи ргәы хыҭ-хыҭуа ахәаԥшцәа рԥылара иазыԥшын. Асценахь ицәырҵаанӡа даҽазныкгьы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Лев Қьецба Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист иоуп, асовет аамҭазы ансамбль «Афырҭын» ҳәа хьӡыс иаҭаны еиҿызкааз. Енвер Ерасҭ-иԥа Қапба даныҟаз, убас иҭаххеит аԥсуа ансамбль аиҿкаара, нас сара сҩызцәа аҷкәынцәа еизганы, сҵаҩцәа еизганы, убра ансамбль еиҿаҳкааит. Ҳансамбль Америка ҳцеит, Аԥснынтә ЮНЕСКО ҳансамбль ЮНЕСКО иалалон. Америка ҳцеит, Голландиа ҳцеит, Европа ҳакәшт. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәа рзы Лев Қьецба ахәыҷқәа акәашашьа дирҵон Ҭырқәтәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҟны. Анаҩс иӡбоит ансамбль аиҭашьақәыргылара. Гагра сааны 2002 шықәса рзы абарҭ ахәыҷқәа астудиа еиҿыскааит. Ансамбль «Афырҭын» акәашаҩцәа рҟазара ахә ҳаракны иршьахьеит Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҟны. Сара 4 шықәса скәашоит. Сара акәашара бзиа избоит, исҭахноуп сзыкәашо. Петербург ҳаан, Москва ҳаан. Уа шәышԥарыдыркылеи ахәаԥшцәа? Ибзианы ҳрыдыркылеит, иаҳгәаԥхеит. Иарбан кәашарақәоу инышәынҵәо? Аублаа рыкәашара, аурашьа, лакский, аварский, горский, кафа, аԥсуа рузорқәа, Бзыԥтәи акәашара. «Афырҭын» акәашаҩцәа рхы рыладырхәхьеит еиуеиԥшым афестивальқәа. Гаграҟа изныкымкәа аԥхьахәқәа рыман иаахьеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ансамбль анапхгареи акәашаҩцәеи рыхьӡала иҟаиҵаз азҿлымҳареи адныҳәалареи рзы ашәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Азин сышәҭ, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба, инапы зцеиҩыз аусԥҟа аԥхьара. Амилаҭ хореографиатә ҟазараҿы иааирԥшыз алшамҭа дуқәа рзы Гагратәи ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Афырҭын» асахьаркыратә напхгаҩы Лев Максим-иԥа Қьецба ианашьазааит аорден Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Аиубилеитә концерт аҟны убасгьы имаҷмызт иҟаҵаз адныҳәаларақәеи аҳамҭақәеи. Ансамбль уажәы еиднакылоит 200-ҩык инареиҳаны. «Афырҭынаа» ҳаԥхьаҟагьы ирзыԥшуп ақәҿиарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахаақәа рныҳәа. Абас ахьӡын иахьа Ахәаахәҭра-аглыхратә палата Аԥсны акондитерцәа рзы имҩаԥыргаз аицлабра. Уи хықәкыс иамоуп ахаа-мыхаа аӡра знапы алаку ралкаара, насгьы урҭ рӡыргара. Аицлабра аихшьаалақәа рыла ашықәс акондитер ҳәа лыхьӡ ҳәан Оксана Шахьынба. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гагра, Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Очамчыра уҳәа араионқәа зегьы рҟынтә акондитерцәа ари аицлабра рхы аладырхәеит. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аусзуҩцәа 2013 шықәса раахыс аиԥш зеиԥшу аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Ирацәаҩны иҟоуп раԥхьаӡа акәны зхы алазырхәыз, иара убас анаплакы змоу ачысҟаҵаҩцәа рыдагьы, егьыс зхатәы чыс ҟазҵо убарҭ рҩызцәагьы даара ирацәаны иҳамоуп. Ҳара хықәкыс иҳамаз ари рҩыза аицлабра анеиҿаҳкаауаз, иаҳҭахуп абри аҩызцәа хҭысқәа, абри аҩызцәа аусмҩаԥгатәқәа Аԥсны ирацәаны имҩаԥыргаларц еиуеиԥшым асферақәа рҟны. Аконкурс аҭааҩцәа ирыман алшара, иргәаԥхаз ачыс лыххаз рыбжьы рҭиртә. Араҟа урҭ ирыдгалаз ачысхқәа еиуеиԥшымызт, иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәны ари аицлабра зхы алазырхәызгьы. Ирыдаҳгало ишҳалшоз ала ирԥшӡаны ирхааны иааҳҵеит. Аԥхьаӡа ҳхы алаҳархәуеит азыҳәан хәыҷык ҳаԥхашьоит. Исырҭахьан аԥхьара зныкымкәа, ҩынтәымкәа, аха сеиқәшәамызт ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәа иаҳа схы сақәгәыӷуа сҟалеит, убри азын схы аласырхәит. Аӡӷабцәа ирацәаҩны иалахәуп ибзиақәа, џьабаа аҵоуп ари аус. Иаҳбап ишыҟало. Иазгәаҭатәуп иара убас, араҟа Дольче Вита акондитертә аалыҵқәа аазхәоз иахыршәаауа аԥарақәа гәыҳалалратә еиҿкаарак Кьараз ишахыԥхьаӡалахо. Ахаа аныҳәа, аҭааҩцәа ирыман алшара ирыдгалаз аалыҵ агьама абара, анаҩс дара иргәаԥхаз ахкы абжьы аҭара. Уи иалахәыз ирҳәон, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа лассы-лассы ишеиҿкаалатәу, уи ачысҟаҵаҩцәа рԥышәа ишацнаҵо. Даара исгәаԥхоит, зегьы аҿар рхала дырхәлароуп, ибзианы ирбалароуп, ирҵалароуп, исгәаԥхоит. Нас иахьа анҭыҵ ҵара зҵаз ыҟоуп, ара знапы алаку рацәоуп ауаа. Абри еиԥш иҟоу ахьыҟарҵаз, иахьеиҿыркааз даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Нас са сгәы иаанагоит, ари иахьа Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу роуп иалахәу, аха мышкызны даҽа еиҿыркаап иҵегьы, Урыстәылаҟынтәигьы иааганы знапы алаку, аԥышәа ирымоу еимырдырц азыҳәан. Убри аамҭа исҳәар ҟалоит, нас абжьахьатәи аамҭа азыҳәангьы аԥшьаҩцәагьы ыҟоуп, аха иҵегьы аԥшьаҩцәа рхыԥхьаӡара анырацәоу, абри еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа азаԥҵазар, иара ахаа акәымкәа, егьыс иҵегьы ачысхқәа иҳамоу цәырызго мероприатиақәа мҩаԥгазар, сгәы иаанагоит, аԥшьаҩцәагьы ирбоит Аԥсны анаплакқәа, ачысхқәа иҟарҵо шырацәоу. Иара убасгьы ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа имҩаԥыргеит аицлабра. Уи аҟны иаиааиуа ҳамҭак аҳасабала ирыҭан ахаа-мыхаақәа. Аконкурс шьақәгылан хноминациак рыла. Абжьыҭарақәа рлыҵшәа ала иреиӷьу аторт ҟазҵази ашықәс акондитер ҳәа лыхьӡ ҳәан Оксана Шахьынба. Саиааиуеит ҳәагьы сгәы иҭан, аха агәра сызгомызт. Насгьы ҩ-номинациак рҟан аиааира, уи иагьсызхаҵом, абыржәгь сахьгылоу хәыҷык сҵысуеит. Даараӡа сеигәырӷьоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит апалата иалахәу аколлектив зегьы, аӡӷабцәа зегьы, сҩызцәа зегьы иааз иахьа, сҭаацәа, есымша сааигәа иоуеит. Сыҽсырҭбаар сҭахуп, аха снапы бжьысхыр ҳәа сшәоит сыҽсырҭбаар. Уара унапы иаанаҵо аӡәгьы иузыҟаиҵаӡом. Унапы ишаанаҵо еиԥш. Убри азыҳәан макьана сыҩны сахьыҟац. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа аԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә еиҿкаара ргәы иҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иҳараку аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 5 градуск, ҽынла 9 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 6 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 17 градус. Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 12, ҽынла 18 градус. Пицунда уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ақәа леиӡом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 18 градус. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Шәыԥсшьара мшқәа ԥсыршьагахааит, илахҿыхзааит, иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа ефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.